ovako, ja sam samo imao jednu kajkavsku tamo. I to je Aruli Kruli. Da, Ruli Kruli, da. Da, to je ta pjesma bila i to sam ja namjerno gurnuo kajkavsku, jer nisam, primijetio sam na godinama sve, ovdje mogu opet na dalmatinsku. Daj odrecitira Ruli Kruli, už mogla? Da, no, bolje se budem sjetio, ne? Ajde lijepo tu gore u ovom. Novinske su naslovnice, pevačica cajki, cice. Transferi nogometaša i zabava bogataša. Na TV-u bedastuće, desni oče, desni neće, levi oče. Politička prazna slama, vrpa laži i reklama. Gorše nam je, pak ne glani, dolaze nam grdi dani, a bedaki furt po istom. Ustaše i partizani, ustaše i partizani. A Ruli Kruli, a Ruli Kruli. Gore na vlasti, fučka se hulji, dobro je njemu i njegove bulji. A Ruli Kruli, a Ruli Kruli. Evo, samo gdje ćemo sad dalje, ne? Bravo, bravo.